Nyob zoo xyoo 2024 os, xws li hnub no yog xiab peb lawm nyob rau tshav pob Xeev Khuam. Kuv coj peb sawv daws los mus saib cov ntxhais nyob rau hauv no. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj no? Ua cas nkaus nej zoo nkauj luaj li? Nej yog xeem Hmoob dab tsi ua cas zoo nkauj luaj? Hmoob Yaj yog. Nej nyob qhov twg tuaj no? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Tsawg xyoo no? 21 yog. Tab tom tiav hluas nkauj yog? Koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm puas yog? Tej thaum ces los ze me ntsis na. Yog muaj tej tug lawv xav yuav koj, koj puas tau kam mus ua nyab? Yog tias muaj tus nyiam no xav thiab. Yog cov Hmoob nyob sab tim ub nyiam koj, koj ho puas kam tham thiab? Rau qhov tias cov Hmoob nyob sab tim ub ces lawv hais lus zoo zoo thiab lawv siab zoo heev Hmoob Mes Kas yog. Tsis paub thiab. Tsis tiag mas thiab lawv nyiam hais lus zoo heev os. Cov Hmoob tim no tham koj los koj tham thiab tij. Tuaj ntawm no tau pes tsawg hnub lawm? Nrhiav puas tau laib hluas nraug? Tsis laib ib tug li. Tsis laib ib tug li. Koj zoo nkauj heev ntshe hluas nraug los nrog koj tham, koj tsis tham lawv pob? Tsis yog, tsis muaj ib tug los nrog tham li, tej zaum ntshe laus lawm. Tsis yog, saib koj mas koj zoo nkauj kawg kiag li lawm. Koj tus npawb xov tooj li cas? Kuv tus npawb xov tooj yog 76412282. Koj tus Facebook npe hu li cas? Kuv tus Facebook yog Nkauj Suab Yig Yaj. Koj teeb daim duab zoo li cas? Teeb daim duab hnav khaub ncaws Hmoob nyob Thoob Hais. Koj thaij pom tag nrho los txij duav xwb? Txij duav xwb. Yog muaj cov lawv nyiam koj lawv xav hu los nrog koj tham puas laib? Laib mas. Yog koj tham tau ib tug hluas nraug nyob deb deb lawm, koj xav tias koj puas noj cai nws, koj coj ncaj ncees nws los yog hais tias yus yuav muaj qhov tias tham hluas nraug thiab? Yog hais tias yus tham tau ib tug nws yeej nyiam yus thiab nws yeej hlub yus tiag ces yus tsis noj cai nws thiab. Tsis noj cai thiab puas yog? Rau qhov tias yog lawv nyob deb deb lawv tham yus ces lawv twb xav kom yus tham lawv ib leeg xwb ne yog? Lawv twb tsis xav kom lawv mob siab rau yus thiab puas yog? Es yog nej leej twg nyiam tus ntxhais no no ces nej mam hu los nrog nws tham no, yog ib tug loj siab ntshua zoo nkauj kawg kiag li na. Ces ua tsaug. Nyob zoo. Ua cas zoo nkaus koj zoo nkauj luaj li? Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob Lav Xaus. Cas nej nyob deb ua luaj li? Peb xav xav tuaj pom hluas nraug Hmoob Xeev Khuam peb thiaj tuaj. Tuaj pom hluas nraug Hmoob Xeev Khuam tas zoo li cas xwb, tsis zoo nraug los zoo nraug? Pom tas tsis xav mus tsev. Ua li cas thiaj tsis xav mus tsev? Vim lawv zoo nraug dhau ne. Nrhiav puas tau laib ib tug hluas nraug li? Tsis tau, tseem tuaj nrhiav. Yog, koj nyiam cov hluas nraug spec zoo li cas? Tsis paub, tus zoo cas los nyiam. Li ntawd los? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 16. 16 xyoo puas yog? Koj puas muaj Facebook? Koj puas muaj Facebook? Muaj mas. Npe hu li cas? Npe hu Yaj Yuam. Teeb daim duab zoo li cas no? Teeb daim duab hnav khaub ncaws Hmoob. Thaij pom tag nrho los txij duav los yog li cas? Txij duav xwb. Koj puas muaj npawb xov tooj? Muaj mas. Koj tus npawb xov tooj li cas no? 02097313930. Li ntawd. Yog tias koj tham laib hluas nraug es koj nyiam kom hluas nraug lawv coj ncaj ncaj rau koj los yog li cas? Kom lawv coj ncaj. Yog hais tias muaj ib tug lawv nyiam koj es lawv xav hu los nrog koj tham es koj puas teb lawv no? Teb mas, txhua tus hu tuaj kuv yeej teb. Tsam tej tug yus tsis nyiam ne? Los teb tas li mus. Teb kom lawv txhob tu siab. Ntawd ces ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas no? Kuv lub npe hu Ntxim Siab xeem Hmoob Muas. Cas koj lub npe zoo ua luaj. Ua tsaug. Tuaj tshav pob tau txog hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no xwb, thawj thawj hnub. Koj xav tias xyoo no neeg puas coob li tsaib no lawm? Coob, coob kawg, neeg coob li tsaib no los yog coob dua tsaib no. Coob dua. Es lawv muab peb tsaug noj ib nyuag lig zog no es koj xav li cas xwb, puas xav hais tias cov ntxhais Hmoob lawv xav xav pom pob los tsis xav los yog tias dhau qhov xav xav pom pob lawm? Tab tom txog xyoo xav xav pom pob, txog qhov chaw tab tom tuaj pom pob pem Xeev Khuam. Yog, lawv muab pauv mus pauv los li yog? Yog kawg, xyoo no Xeev Khuam muab pauv mus pauv los li hais tias. Cov hluas nraug npem li tias lawv los tham yus na yog, nej cov me nyuam ntxhais, nej xav tias kom lawv tham nej ib leeg xwb los yog hais tias Tso kiag lawm ib xab lab yus tsis hais lawv li. Tso lawm ib xab lab tsis hais lawv li os. Mas me nyuam tub mas nej cov me nyuam ntxhais khoo ces lawv thiaj li tsis tham hluas nkauj thiab lauj. Tsis paub li, nyob ntawm neeg xav mas no. Li ntawd puas yog? Nyob li ntawm koj tus kheej ces ib xab lab kiag yog? Kuv ces ib xab lab nyob ntawm nws, yog nws yuav hlub yus ces cia nws hlub yus. Ho yog hais tias nej cov me nyuam ntxhais na, tham ib tug hluas nraug yus puas xav kom lawv paj tua yus thiab paj tua fan? Yeej xav thiab, yog tias tham zoo yeej xav kom lawv paj tua yus. Txhawm rau qhov tias kom lawv paub thiab yus paub tias yog hluas nkauj nraug zoo na yom? Yog, yeej yog li ntawd. Nws muaj qhov meej cai zog qub tuaj yom? Yog kawg. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 23 xyoo os. Koj siab ib mev cas? 1 mev 50. Koj puas tau kam mus ua nyab no? Yog muaj neeg yuav los kam thiab. 23 xyoo lawm ne. Mus ua nyab yus puas ntshai niam pog thiab txiv yawg thiab yus puas txaj muag rau niam pog txiv yawg los tias tsev ib tsev tib neeg tshiab tshiab yus mus ua nyab li ntawd na? Txaj hos, ntshai pem lawv tsis nyiam yus. Yam ntawm nej me nyuam ntxhais ntshai tshaj plaws mus ua nyab ntawd, ntawm qhov tias yus mus ua zaub mov rau niam pog noj tsam ib pliag tias lawv tsis nyiam pab los yog tias yus txaj muag tias neeg tshiab tshiab li cas li ntawd. Ntshai tsam niam pog txiv yawg tsis nyiam nkauj lwm yam ces tsis muaj teeb meem maj mam pab tua qhauv laiv kawg. Li ntawd puas yog? Yog hais tias yus tham tau ib tug hluas nraug npem li tias lawv nyiam nyiam haus dej haus cawv npem li ntawd, koj puas nyiam thiab ho nyiam mus party tham ma das ntawd? Yog hais tias tham ma das no kuj tau thiab, tiam sis mas yog tias mus tas li los kuj tsis nyiam thiab. Es nej cov hluas nkauj hluas nraug lawv hais lo lus twg yog lo lus nej zoo siab tshaj plaws? Kuv hlub koj. Lo twg yog lo nej mob siab tshaj plaws? Nws mus tham lwm tus, koj tsis hlub kuv lawm. Qhia koj tus npawb xov tooj rau lawv thiab. Kuv tus lej xov tooj yog 02028578889. Koj tus lub npe Facebook a? Kuv tus Facebook yog Xia SPS os. Phas xas Askiv tag nrho los? Xia ntawd ces koj ho xab peej rau lawv, tej qhov tej txhia paub tej txhia tsis paub ne yog? Kuv lub npe Facebook yog XIA ces nyab vaj ces SPS os. Cov hluas nraug npem li tias lawv nyob rau sab teb chaws Amelikas yog lawv ho xav tham nej no puas laib thiab? Laib kawg, qhov twg los laib tag. Hmoob Nplog Hmoob Amelikas los laib tag yog? Laib tag nrho. Tiam sis yog tias muab piv txwv ho tham laib ib tug Hmoob nyob rau deb deb lawm nyias nyob nyias ib sab ntuj no, koj xav tias nej cov me nyuam ntxhais nej ho puas coj ncaj rau lawv thiab rau qhov tias nyob deb deb lawm? Yog tias nyob deb deb yog sib hlub tiag lawm ces yeej coj ncaj rau nws ib leeg. Qhov nyob deb nyob ze tsis tseem ceeb yog? Nyob deb nyob ze tsis tseem ceeb, hlub nws ib leeg. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv nyob Nyab Laj tuaj, kuv lub npe Nyab Laj xwb, kuv lub npe. Qhia ho. Kuv lub npe hu ua Phương no. Koj puas kam hais lo lus Nyab Laj peb mloog? Kam mas. Kuv hais lus Hmoob koj hais lus Nyab Laj yog? Ua li mas. Kuv nyiam koj na lus Nyab Laj hais li cas? Kuv nyiam koj ces hais lus Nyab Laj hais tias anh thích em. Ua cas zoo mloog luaj li. Zoo mloog los? Yog koj nyiam kuv ne? Yog tias kuv nyiam koj no ces tias em thích anh. Ho yog hais tias niag hluas nraug tom siab phem ua luaj no hais li cas? Tias tus hluas nraug tom siab phem no ces hais tias tại sao người kia xấu tính thế? Koj hais lus Nyab Laj zoo mloog tiag yog? Ho yog muab piv txwv tias hluas nkauj siab coob coob ne? Hluas nkauj siab coob coob ces hais tias cô ấy đa tình thế nhỉ? Ces thov noog ib lo lus Nyab Laj zaum kawg yog? Nyob zoo xyoo tshiab no hais li cas? Nyob zoo xyoo tshiab ces peb hais tias chúc mừng năm mới. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 19 xyoo lawm. 19 peb yog? Nej nyob teb chaws Nyab Laj tuaj es, nej tuaj tsawg hnub mam txog no no? Peb tuaj 5 xuab moos xwb. 5 xuab moos xwb. 5 xuab moos ua cas nkaus ze ua luaj, teb chaws Nyab Laj deb deb sav. Peb nyob nram ciam teb nrad xwb. Koj nyiam cov hluas nraug zoo li cas? Kuv nyiam cov siab siab thiab siab zoo xwb ces tau. Li ntawd puas yog? Ho cov qe zog siab zoo los koj tsis nyiam thiab, koj nyiam cov siab siab kiag puas yog? Siab zog kuv los tau. Koj zoo nkauj luaj li, ntshe koj muaj hluas nraug zoo pob? Tsis tau muaj thiaj li tuaj pem no. Puas yog? Ces thaum twg neb mam rov qab os? Ntshe tag kis rov qab xwb. Puas yog? Koj puas muaj Facebook? Kuv muaj mas. Npe hu li cas? Nws sau lus Nyab Laj xwb. Lus Nyab Laj xwb. Koj puas tau kam mus ua nyab? Ntshe tsis tau kam. Ua li cas ho tsis tau kam? Tseem xav kawm ntawv. Puas yog? Ces ua tsaug ntau ua sab os. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Paj Huab os. Nej yog xeem Hmoob dab tsi? Peb yog xeem Hmoob Xyooj os. Ua cas koj hais lus zoo ua luaj? ธรรมดา xwb os. Hmoob Xyooj yog? Hmoob Xyooj yeej txwm txawj txawj hais lus yom? ธรรมดา. Nej nyob qhov twg tuaj no? Nyob hauv no xwb os. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 15 xyoo os. Koj puas kawm ntawv lawm? Kuv tseem kawm mas. Koj kawm ntawv hoob dab tsi os? Kuv kawm ntawv nyob rau mos 3 os. Koj kawm ntawv nyob rau mos 3 puas yog? Yog mas. Tuaj tshav pob no tau tsawg hnub los? Tau peb hnub hnub no lawm. Puas tau nrhiav laib tus hlub li? Tsis tau laib li nawb. Ntshe koj tsis nyiam lawv pob, rau qhov tias hluas nraug coob coob kawg li hnub no na. Coob coob kawg tab sis tsis yog yus tus ces nrhiav tsis laib li ne. Koj ho nyiam hluas nraug zoo li cas, cov xab pem li cas, loj siab li cas? Li ko mas kuv tsis paub teb nawb. Nrhiav tus kom hlub yus xwb nawb. Nrhiav tus kom hlub yus puas yog? Txawm nws yog zoo li cas los kav liam yom, tsuav hlub yus yom. Thiab tsuav yus nyiam yom. Yus nyiam nws, nws nyiam yus thiab hos. Koj puas muaj Facebook? Muaj kawg. Koj tus Facebook lub npe hu li cas? Hu tias Paj Huab Xyooj no. Koj puas muaj npawb xov tooj? Muaj kawg. Koj tus npawb xov tooj sau li cas? Yog 9964304 os. Cov hluas nraug nyob sab tim ub yog lawv xav nrog koj tham puas laib? Laib mas. Tias tej thaum ces lawv nyob deb deb ces lawv los tsis laib na yom, ces lawv kuj xav xav pom peb cov hluas nkauj Hmoob tsis khuam no thiab ces yog tej tug lawv nyiam ces lawv kuj xav hu los nrog tham thiab, yog lawv hu los nrog koj tham puas tau mas? Tau kawg. Cov Hmoob Nplog tim no los yeej tau tej yam thiab tib. Laib mas. Muaj tus kam yuav koj no koj puas tau kam mus ua nyab no? Tseem tsis tau phob nawb. Tsis tau phob yog? Tseem kawm ntawv kom tiav rau los los ua li cas? Es vim tias tsis tau paub thiab na. Tos kom xyoo puav paub tab rau mam li mus ua nyab yom. Yog mas. Li ntawd ces ua tsaug ntau rau koj sij hawm. Tsis ua cas. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Hu Paj Ntsa. Nej yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj. Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob rau Phu Nrhoov tuaj. Koj muaj puas tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo xwb os. 15 xyoo puas yog? Hluas nraug Hmoob Mes Kas thiab Hmoob Nplog, Hmoob Mes Kas koj puas nyiam? Tsis tau paub thiab. Yog tias lawv nyiam koj? Lawv nyiam kuv los laib thiab mas. Rau qhov Hmoob Mes Kas sis lawv siab zoo thiab lawv hais lus zoo tag zog lawm yom. Kuj yog thiab. Hmoob Nplog lawv yeej hais lus zoo ib yam thiab yom. Kuj yog thiab. Nej tuaj tshav pob no tau tsawg hnub lawm? Tau hnub no xwb. Puas tau nrhiav laib tus hlub? Tsis tau laib li os, tseem tuaj nrhiav xwb. Es tej neeg tib coob coob tag zog ntshe koj tsis nyiam lawv as? Nyiam kawg tab sis xyov lawv puas nyiam yus li. Los, yog tias koj tham hluas nraug lawv nquag nquag hu los nrog koj tham es koj puas nkees tham thiab los yog hais tias tus yus nyiam los yus tsis nkees li? Tsis nkees tham os, tsuas lawv nyiam yus xwb. Ho muab piv txwv tias yog koj tham lawv cov hluas nraug nyob rau sab ntuj tim ub ne, lawv nyob deb deb es koj ho puas coj lub siab ncaj ncees rau lawv? Coj. Coj los? Yog tham tau lawm ces tham lawv ib leeg xwb puas yog? Rau qhov lawv nyob deb deb ces yog tias yus tseem ua siab phem ces lawv twb tham yus ces lawv kuj mob siab thiab lauj yom? Kuj yog thiab. Koj puas muaj Facebook os? Muaj kawg. Koj tus Facebook lub npe hu li cas? Hu Paj Ntsa. Paj Ntsa ntawm Hmoob los? Koj teeb laim duab zoo li cas, hnav khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws Nplog? Khaub ncaws Nplog xwb. Thaij txij duav los pom tag nrho? Txij duav xwb. Koj puas muaj npawb xov tooj? Muaj kawg. Koj tus npawb xov tooj yog hais li cas? 59024557. Koj puas tau kam mus ua nyab yog muaj tus xav yuav koj na? Kam mas, yog tus yuav ces yeej kam li os. Koj siab ib mev li cas, zoo nkaus koj siab kawg nkaus li. Siab 1 mev 5 xwb. 1 mev 50 puas yog? Li ntawd na, tus hluas nkauj no kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus thiab loj siab ntshua thiab kuj yog tab tom thwb tib neeg xis xis nyiam. Yog nej leej twg nyiam no los nej mam li hu los nrog nws tham. Ua tsaug. Nej tuaj sim no puas lom zem no? Tsis lom. Tsis lom zem li. Koj puas kam qhia koj tus Facebook na? Tau kawg. Npe hu cas? Sau hais tias Paj Ntsais. Npawb xov tooj na? Npawb xov tooj 02092721816. Koj nyiam cov hluas nraug xab pem zoo li cas kiag na? Es tsis paub a. Li cas los tau tas. Li cas los tau tas puas yog? Yog tias cov hluas nraug Hmoob Mes Kas lawv nyiam nej, nej ho Puas kam tham lawv thiab? Kam os. Tsuas yog Hmoob Meskas tus zoo li cas los au tag nrho. Li ntawd, es tsam ib pliag nej dag dag lawv rau qhov lawv nyob deb deb ne. Tsis dag os, hais tiag tiag os. Li ntawd los ces tham ces tham tau ces yeej hlub tau thiab yom? Tham tau tiag tiag yom? Yog hais tias lawv tham nej, nej puas xav kom lawv hais lus zoo zoo rau nej tas li xwb? Xav mas. Koj xav tias Hmoob Meskas ntxim lawv hais lus puas zoo? Nyob ntawm tej tug xwb thiab. Hmoob Meskas ces yeej hais lus zoo zoo thiab siab zoo heev lawm. Nyob ntawm tej tug kuj tsis paub thiab. Yam tias zoo nkaus ntxim lawv txawj txawj xav na. Es xyov a. Es yog hais tias muaj neeg yuav koj, koj puas tau kam mus ua nyab no? Kam os. Kam los? Yus mus ua nyab yus puas txaj muag? Txaj thiab mas. Txaj thiab. Peb tag kis ntawd yus ho sawv lig los sawv ntxov los yus tsis sawv no? Es tsis paub, tsis tau mus ua nyab dua. Nyob li ntawd yus xav ne? Kuj sawv ntxov. Sawv ntxov. Rau qhov tias xab maim no ces sawv lig ces niam pog lawv cem cem yog? Tsis paub. Koj xav tias niam pog thiab txiv yawg lawv puas txaus ntshai thiab? Tej zaum tsis txaus. Txhais li ua zaub mov tsis haum lawm. Tsis haum los kav liam. Kav liam yog? Ua li yus txawj lawm yom? Tag kis koj puas tuaj los? Tej zaum tuaj. Tej zaum tuaj. Tuaj nrhiav kom tau tus hlub tso mam mus tsev. Li ntawd los? Yog tias nrhiav kom tau tus hlub no ces tej zaum koj tsis nyiam lawv li xwb, rau qhov koj zoo zoo nkauj ne. Twb tsis zoo thiab tsis muaj. Rau qhov tias kuv ncig los mus tag nrho koj yog tus hluas nkauj luag tau muaj xab nem tshaj plaws lub tshav pob no. Tsis yog. Koj ces thaum koj luag kiag ces koj zoo nkauj kawg li tiag. Lam dag, koj lam dag kom kuv muaj siab. Dag koj ho tau dab tsi mas? Es xyov a. Koj luag kiag ces koj zoo nkauj kiag li lawm. Koj lam dag xwb. Koj tham los nrau tej ces koj tsum luag tas li li na. Ua li mas. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Ua cas koj dawb dawb? Tham hauv peb ntau. Tham tshuaj ces dawb yom? Nej tuaj tshav pob no tau tsawg hnub lawm? Es koj tsis yog nyob hauv no los? Kuv nyob Noom Hej tuaj. Nej yog nkauj Hmoob Noom Hej? Nkauj Hmoob Noom Hej mas lawv puas hlub tiag no? Hlub tiag, tshaj qhov tiag thiab. Tham tau coob coob tus yog? Yog, siab loj loj tham tau coob coob tus. Nej yog Hmoob dab tsi no? Yog Hmoob Xyooj. Nej yog Hmoob Dawb los Hmoob Lees? Yog Hmoob Dawb. Tos nej dawb dawb yog. Nej muaj pes tsawg xyoo lawm? 17 xyoo. 17 xyoo. Nej tuaj tshav pob no puas tsawg leej? Tuaj coob coob ob peb leeg. Hmoob Mes Kas nyiam nej lawv xav hu los nrog nej tham puas laib? Laib mas, thiaj tsis muaj tus nyiam peb xwb. Tiam sis mas yog tias nej txiav txim siab tham ib tug Hmoob Mes Kas lawm nej xav tias nej yuav dag lawv los nej tham tiag na? Tham tiag. Rau qhov lawv nyob deb deb txhob dag dag lawv na. Yog, yog, tsis dag li. Ho Hmoob Nplog ne, tham nej nej puas tham thiab? Tham, Hmoob Mes Kas Hmoob Nplog li tham tas li. Li ntawd yog. Ho Hmoob Mes Kas ne koj ho nyiam cov npam lam xab nab zoo li cas? Zoo li cas los tau li. Tsuav lawv hlub yus tiag yog. Tab sis mas lawv nyob deb deb li ntawd, yus puas muaj qhov tias noj cai mas? Tsis muaj. Tham ces tham ib leeg li xwb yom? Koj puas muaj npawb xov tooj? Koj tus npawb xov tooj yog hais li cas? Hais lus Hmoob tiag. Hais lus Hmoob tiag. 93811061. Koj tus Facebook lub npe ne? Nub, Nub Xyooj. Phas xas Askiv los? Koj xab peej puas laib? Xab peej laib mas. M O. Yog tab sis Ab Nub no lub npe Face Ab Nub. E ces E N O U ces S O I M G, S I O N G. Ok, yog keej kawg. Yog muaj lawv cov nyiam koj na yog lawv hu los nrog koj tham puas laib no? Koj yeej khoom nrog lawv tham thiab? Khoom 24 xuab moos. Txawm li yus pais pw ne? Pw los tham laib mas yog tsis tau tsaug zog na. Vaam xaim li xwb los? Tsis vaam, khaab xaim kiag twb laib. Khaab xaim. Ntshai tsam ib pliag xov tooj lab npawg. Tsis lab npawg li os. Qhov tias xab maim no na yog cov xov tooj iPhone ne kub kub heev os. Yog. Li ntawd ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Nkauj Nag no. Nej yog xeem Hmoob dab tsi? Peb yog nkauj Hmoob Khab os. Hmoob Khab puas yog? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 17 xyoo os. Ua cas koj loj siab luaj, koj ib mev pes tsawg? Ib mev 60 tawm. Ib mev 60 tawm ntag. Koj muaj pes tsawg xyoo no? 17 xyoo os. 17 xyoo yog koj puas tseem kawm ntawv lawm? Twb kawm tiav lawm. Kawm tiav mos xya puas yog? Twb kawm tiav mos xya no lawm, twb kawm tiav no lawm. Koj puas tau kam mus ua nyab? Twb tsis muaj tus yuav tus tub nkeeg os. Yog hais tias muaj tus yuav ne? Yog muaj tus hlub tiag thiab nyiam tiag los kuj mam li tham thiab. Puas yog? Cov hluas nraug nyob sab ntuj tim ub ne, lawv tham yus, yus puas kam tham lawv yog lawv nyiam ne? Tham mas, laiv kawg. Laiv kawg puas yog? Tab sis nej siab puas coob rau lawv mas, rau qhov lawv nyob deb deb lawv tsis paub tias nej tham hluas nraug los tsis paub li lawm. Tham ib leeg xwb, yog tham lawv peb ces hab diaus txais diaus xwb. Ho Hmoob Nplog los yeej ib yam nkaus thiab puas yog? Koj lub npe Facebook sau li cas? Facebook sau Nkauj Hmoob Leeg os. Nej yog Hmoob Leeg os? Peb yog Hmoob Ntsuab, peb yog Hmoob Leeg os. Koj puas kam hais ob peb lo lus Hmoob Leeg peb mloog na? Laiv mas. Lo lus Hmoob Leeg hais tias nej nco nco lawv na, hais lus Hmoob Leeg hais cas? Lus Hmoob Leeg puab has tas peb ncu ncu mej os. Cas nkaus lus Hmoob Leeg zoo zoo mloog yog? Los puas yog? Lus Hmoob Leeg, lus Hmoob Dawb tias khiav khiav ne, lus Hmoob Leeg hais li cas? Lus Hmoob Leeg puab tas dlha dlha no. Li ntawd puas yog? Lub qhwv yog lus Hmoob Leeg lus Hmoob Dawb? Lus Hmoob Dawb hu lub fwj kais, peb Hmoob Leeg puab muab hu tas lub qhwv no. Li ntawd puas yog? Lus nkauj Hmoob Leeg ces zoo nkaus ntxim siab zoo zoo thiab siab dawb yog? Los puas yog mas? Hais tsis tiag mas. Ua tsaug. Koj tus Facebook npe hu li cas? Tus Facebook hu sau tias Nkauj Hmoob Leeg os. Tib neeg lawm yog? Koj taab daim duab zoo li cas? Daim duab hnav hnav lub tsho dawb dawb. Khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws Nplog? Khaub ncaws Nplog, lub tsho. Thaij txij duav los pom tag nrho? Thaij txij duav. Koj tus npawb xov tooj ne? Tus npawb xov tooj yog, hais lus Nplog puas laib? Hais lus Nplog puas laib? Hais cas? Hais lus Nplog puas laib? Hais lus Nplog laib kawg. 02094093429. Lus Nplog yus cwj zoo dua puas yog? Nej tuaj tsav pob no tau tsawg hnub lawm? Nag hmo ib hnub, hnub no ib hnub xwb. Ces tau ob hnub yog? Es hluas nraug twb coob coob, tsis muaj cov ntxim yus siab los? Tsis muaj li os, tsis tau nrhiav laib li os. Ces ua tsaug. Li ntawd ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Ua cas koj zoo nkauj ua luaj? Xyov tsis paub li. Tsis tiag, ntsia tag nrho tshav pob ntses koj yog tus zoo nkauj dua ntais li lawm. Puas yog? Koj siab ib mev li cas? Kuv siab 1 mev 54 ntawd. Koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Hoob mos peb os. Mos peb hoob yim yog? Hoob yim hoob cuaj los kav liam li yog? Nrhiav puas tau laib hluas nraug? Tsis tau li. Es hluas nraug twb coob coob ne. Tsis muaj tus nyiam. Tsis muaj tus yus nyiam los yog tsis muaj tus li cas? Yus nyiam lawv xwb, lawv tsis nyiam yus. Yus nyiam lawv ces lawv los ces hais lawv, hluas nraug kuv nyiam koj no. Txaj muag. Txaj muag yog? Xab maim no ces me nyuam ntxhais thiab, tso kaus kom siab zog. Xab maim no ces me nyuam ntxhais me nyuam tub ces muaj xim ib yam nkaus mog. Tiam sis mas yog tias yus mus hais rau hluas nraug ntawd ces zoo nkaus li ua nws yus khwm khwm na ces khwm puas yog? Yog koj tham hluas nraug, koj xav tias koj puas cia koj tus hluas nraug mus tham hluas nkauj lawm? Tsis cia. Tsis cia lawm. Es koj puas mus tham hluas nraug mas? Tsis pais, hlub nws ib leeg. Hlub nws ib leeg xwb. Yog yus tham lawv ib tug hluas nraug lawm yus puas kab pawg tua lawv rau hauv Facebook, TikTok? Kab kawg thiab los? Vim rau qhov tias qhov ntawd yog tias yus pawg li ntawd nws muaj qhov xub rau yus los yog ua li cas noog nej cov me nyuam ntxhais sob, los yog yus xav tias kom lawv paub tias yog yus tus hluas nraug thiab los yog ua cas? Yus xav kom lawv paub tias nws yog yus tus hluas nraug li ntawd. Li ntawd puas yog? Rau qhov yus tham tau lawv ces yus kuj twb muaj qhov tias mob siab rau lawv thiab yog? Koj tus Facebook npe hu li cas? Ua hais tias Li Na Khab no. Phas xas Askiv los? Ntawv Hmoob xwb. Koj taab daim duab zoo li cas no? Kuv taab daim duab es kuv hnav khaub ncaws Hmoob. Koj thaij txij duav los pom tag nrho? Pom kiag ntawm daim tiab rau saud no. Koj tus npawb xov tooj ne? 020 994424809. Koj nyiam cov hluas nraug xab peb zoo li cas? Kuv nyiam tus nraug xab peb hais tias kom nws tsis txhob pais tham tham hluas nkauj li ntawd yom, thiab kom nws hlub hlub yus li ntawd. Hlub yus ib leeg xwb. Ua tsaug koj. Nyob zoo. Ua cas koj lub kaus mom zoo nkauj ua luaj? Kuv lub kaus mom no khwv khwv ua ces nws kuj zoo thiab mas, tab sis lam ntoo xyov puas zoo. Koj xaws los? Yog mas. Koj cov xaws nyuag Hmoob thiab? Kuj txawj thiab. Cas koj keej ua luaj. Puas yog? Ces qhov nyuag no puas yog koj xaws? Yog mas. Ib tug ntxhais Hmoob muaj peev xwm tiag tiag yom. Xyov puas muaj thiab. Ces koj nyiam xaws khaub ncaws yom? Kuj nyiam thiab mas. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 15 os. Nej yog Hmoob dab tsi? Hmoob Vwj os. Koj tus npawb xov tooj li cas? Kuv tus npawb xov tooj yog 02096612906. Koj tus Facebook npe hu li cas? Kuv tus Facebook hu ua Kev Vwj no, kuv taab phas xas Laus. Koj taab daim duab zoo li cas? Daim duab hnav khaub ncaws Hmoob os. Taij pom tag nrho los txij duav? Txij duav xwb. Puas yog koj? Puas yog koj? Yog mas. Koj muaj tsawg xyoo lawm no? Muaj 15 os. Muaj cov neeg nyiam koj lawv xav hu los nrog koj tham puas laib? Tau kawg mas. Yog Hmoob Mes Kas lawv hu los koj puas tham thiab? Yog lawv nyiam koj. Yog nyiam no nrog tham mus kuj tau thiab mas. Kuj tau yog. Tab sis yog lawv nyob deb deb yus tham lawv yus puas xav hais tias yus ua siab phem rau lawv los tsis ua? Qhov ko kuj tsis paub thiab vim tias yog sib tham no sib haum ces yog sib nyiam no los kuj tham mus thiab mas. Rau qhov tias yog tias cov Hmoob tim ub lawv tham nej ces lawv yeej tham tiag tiag thiab zoo nkaus lawv nyob deb deb ces lawv mob siab rau yus ces lawv yeej xav kom nej tham lawv tiag tiag, yog tias tham tus twg ces txhob dag. Tsis dag li, hlub tiag xwb. Nej yog hom hluas nkauj hlub tiag yog? Yog mas, cov zoo hlub tiag peb nrhiav nyuaj hos. Nej tuaj no tau tsawg hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj thawj hnub hnub no xwb. Yog muaj cov neeg lawv xav yuav koj, koj puas tau kam mus ua nyab no? Tsis tau os. Nyob xyoo puav kom paub tab rau los? Yog. Yam yus mus ua nyab qhov tias yus tsis tshua xav pais ua yog li cas? Rau qhov tias nej tseem yog me nyuam ntxhais na. Vim tias tsis txawj ua zaub mov ib qho yog no nyab muaj tsis tub nkeeg a, tsam lawv tsis yuav os. Ces yus kuj ua li qhov yus nrog yus niam yus txiv nyob mas ua tau li cas ces li ntawd xwb mas. Li ntawd los tau tab sis kuv nrog kuv niam txiv nyob ces kuv kwv qeej muaj tsis koj nyab lawm. Yog tej thaum ua mov tsis siav lawm. Li ntawd los yog tias tej zaum yog yus tus txiv nyiam yus ces yeej txaus siab noj li yom. Tej zaum na. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Hu Ais no, xeem Hmoob Vaj. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 19. Tuaj tsham pob no tau tsawg hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj nag hmo thiab hnub no xwb. Ces tau ob hnub yom? Hnub no neeg puas coob heev koj saib na? Hnub no coob mas. Hnub no yog xiab peb yom? Yog mas, hnub no xiab peb os. Nrhiav puas tau laib hluas nraug li? Tsis pom tsis muaj li. Tsis pom tsis muaj li. Hluas nraug coob tag mus no tsheej phiaj no seb ua cas ho tsis muaj mas. Tsis paub li os, rau qhov hais tias ua cas zoo nkaus li hluas nraug tsis los tham yus thiab yus los ho tsis paub tham hluas nraug thiab ne. Tsis paub tham hluas nraug li ntag. Tsis paub. Koj nyiam cov hluas nraug las xab nab zoo li cas? Yog hais li cas? Cov rog cov yuag los yog cov zoo li cas? Nws kuj tsis rog tsis yuag, tsis siab tsis qis. Siab yog koj yom? Kom siab zog kuv me ntsis. Yog koj tham hluas nraug lawm koj puas pub lawv tham hluas nkauj lawm? Tsis pub os. Ua cas ho tsis pub mas? Es khib khib. Es nej cov hluas nkauj txawj mob siab thiab? Mob hos. Yog thov tias yus paub tau tias lawv tham hluas nkauj lawm ne yus mob siab yus yuav hais li cas rau yus tus hluas nraug? Tsis hais tab sis mas mob mob siab tsis xav pub nws mus xwb. Li ntawd, koj tsis hais nws twb tsis paub tias koj mob mob siab ne. Nws tsis paub ces tej zaum nws tsis hlub yus. Kuj yog thiab mas yog. Yog mas. Cov hluas nraug nyob rau sab ntuj tim ub lawv nyiam koj lawv tham koj puas laib? Laib kawg. Laib kawg los? Cov sab tim no los laib tib si los? Laib os, txais tos. Koj tus npawb xov tooj li cas? Tus npawb yog 29770162. Koj tus Facebook lub npe hu li cas? Ais Vaj no. Koj teeb daim duab zoo li cas, hnav khaub ncaws dab tsi, Hmoob los Nplog? Daim duab hnav khaub ncaws Nplog ntoo lub kaus mom. Pom tag nrho los txij duav? Zaum xwb. Zaum los? Yog muaj lawv tej tug lawv saib lawv nyiam koj lawv xav hu nrog koj tham laiv tib. Laiv kawg. Koj puas tau kam mus ua nyab? Yog muaj tus yuav no kam lawm thiab, tab sis mas tsis muaj ces nyob seb thaum twg mam tau yuav. Yus mus ua nyab, yus yog tias yus kam mus ua nyab li ko yus puas muaj qhov tias yus puas txhawj puas nyuaj siab yus yuav mus yuav lawv tus tub na? Nyuaj tsawv thiab. Qhov yus nyuaj siab tshaj plaws yog dab tsi, yus txaj muag rau niam pog thiab txiv yawg los yog hais tias ua li cas? Tsis paub ua zaub mov noj. Los, ces tsis paub ua zaub mov noj yus kuj ua li ib yam yus ua yus hauv tsev mog. Yuav ua li ntawd tab sis mas tsam ib pliag lawv tsis nyiam ne. Ces kuj noog lawv tias seb ua li cas ces mam ua yom. Ua tsaug. Nej nyob qhov twg tuaj? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj los? Nej tuaj pom pob no tau tsawg hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj thawj hnub no los? Puas lom zem os? Lom zem kawg puas yog? Puas tau nrhiav laiv tus hlub li? Tsis tau li. Hluas nraug twb coob coob kawg, koj tsis nyiam lawv os? Ntshe lawv tsis nyiam kuv. Ntshe lawv tsis nyiam koj xwb. Nej tsawg leej tuaj lub tshav pob no? Plaub tsib leeg. Plaub tsib leeg los? Koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Kawm ntawv mos peb ces yog hoob yim lawm yom? Tej zaum yog. Koj puas muaj Facebook? Koj tus Facebook lub npe hu li cas? Paj Yeeb Vaj los? Sau ntawv phas xas Askiv los sau ntawv Hmoob? Koj teeb daim duab zoo li cas? Tsis paub qhia. Koj hnav khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws Nplog? Thaij txij duav los pom tag nrho? Txij duav. Koj puas muaj npawb xov tooj? Tsis muaj. Tsis muaj. Koj tsis muaj npawb xov tooj los? Yog muaj neeg lawv nyiam koj lawv xav hu los nrog koj tham puas laib? Laib kawg los? Li ntawd, ntawm no kuj yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj kawg nkaus, yog nej leej twg pom no los nej hu los nrog nws tham tau. Ua tsaug.